Awang nokpok sidaida amuba kongba nupa ama leirami mahak maikei aduda carpenter gilamda makhut masa hai singlaba maming selaba michak ama oirami mahak kitaloi gi mamingna ngaubi haina laikai aduda khangnai amuba yum hek pan badiga hauna matai manau yamna nungsinana loinaba ubadagi mahaki matau tamjau haiduna laikai aduda angang warak watiam tawbada makhoi anigi maming panarami makhoi lawsing ujaduna kum amagi yariya khongthumna sajaba misak ama oiduna laikai aduda watta parana leijabaga loinana chamna hingjaba yumbana ma oirami amuba amadi angaubi makhoi anigi sahi nipan surabi masanupi thoi amadi sahi taruk surba masanupa ranjan koba ama leirami makhoi animak mama angaubina haiba wa kudumakta lumna laujaba macha singni angaubi ngasidi aise sengmaida ahan boina thabuk suba chatoini nangbo ngasidi kari mathel thonglabage moiba hangam thongjile yongchak singju amaga yaure ngasidi yam haudi janida ado ngasidi ne yumda kharangana hanbira oba koire moiba na thengni yumda hanjilakpase ngasi numidangdi moiba na pamjaba saringdo thonglamdoini anganga sak chaminaba nangna ba yumda lakpiyoba aisu moibabu ngairamdoini ko hoi ai ngana lakna ba honage thabak su bai basidi heka thengido aisu yumda ngana halakpa pamli bani ne thabak sin hekta yadaba amubana sengmaida thong thonau chanba chatpa matamda bender phambi saya kobi nupi amada ngauduna leirami saya matik mayai leibi tौंगमबी नुपीनी नुपा कयादगी मोइथेम तौरगा सेल लौथोकपदा हालिंगबी लेत्रबी नुपी मखल अमनी अइखोय सयागी हिदाकसिदी थोकना यामना फैदा नोमता तहौदबदा इसागसे हेक्ता लेंगमदी करी जादू मंत्रग हापजानो हाइबुदुदी खंगदे ओंथोंगना हाउख्रेदा अइखोय लेखाइदा फंगलिबा हिदाकसिंग अदुदी इसिंगना मरोल अमा यानसिलिबा हाउना हाउत्रिबा ममल मरोल अमा तांगलिबा खंगदे सोमगी हिदाकसिना अइबु ननाकता हेक चिंगसिली कईनोमदी याउरिये हिदाकसिदा करी हापगेनि हाइबा तामोना हेक्ता पुंथा थागत पेरेदा आइदी जादू मंत्रगा करीनो खंगजदेको केप्ता हापचतेको नसलदी सेंगना हिदा ओने योंजबनी इसिंगबुदी अमता यानदे आइदी तामोबो जादू मंत्र तौरगा फाबा नचदेको तामोना नचलबु इसम समना नुंसिबिबदेगे हाइबा मालिदा आइदी खंगदे आई करी हाइगदबनो ननाकता सुम लैरगा हिदा खरा पाइसिलगा हेना वखल नुंगाइजे पुंग मरी हेक ताबगा नखोइगी बेंदर सिना आइबु हेक्ता कौरकपा सिदनीने आइना ज्ञान मांगलिबसे तामोसे वा जाजा यामना हाइको आइदी तामोबो फाजिन पुंजिनबगा हाइजदेको आइदी अदुमना हाइबा नुपिसु नतेको अदो तामोसी तोइना आइगे बेंदर असिदा लाकपसिदा नोमता सुमना वरी सानजद्री ngasi wari sanaribasina ahanbani fanadum nungairiye tamoga wari sanabase kayam koirege aige bedar asida hidak thakpa lakpase aina khajabada numit marini mangani di suraba male ado aibu kari mingau kaujo haibano tamo hekta kaujarage ko aidi tamo hekta kaugali mi khuding makse ado tamo se sahi kyamuk surabage yum palaba malida aina sum yengjabada aigi sahi budi yamdrida sakka sahiga yamna sanadabani ai sahi nifu mathorom sure yumdi panjatri haiba tare pakhang aribo oina hojik laijariye yumbudi palona ima hoina taksilaklabani da aduda aina tandana sum panjatri haiba tare tanbu tansila abajani da hojik kan gi nupi singse masindana khoi taiba thamoidana ama haibidoni taurise nupi khudingmak pudi nateko aina thengnajaba adu khakta haijabani ibe masana amuk sauraktana aigi wahi sidako aidi saubaga haijadeko adu tamona koina pakhang oiraga leibasibu nungaibrane nupi masak phajaba ama khallaga yum panaba honarisidana sahisu asum yamsingi dawre adu natraga nasena nupi masak phajabi ama sebiyu hairiro yamna leijani aphabi nupi mayam ama aduda तामो होइना पामद्रबदी खंगदेको नचना सुम नुसिदना सजेशन ओइना हाइजबनीको होय याय मदुगसु मतम लाखिनिदा aidi isan se yum pandriba malida sina to khaina thamlaga
Iselna yam naha oina bender hangliba asigi maramsibu khangjaba yagadro. Hoi pale isanupi sahi nipan muk surbi ama leire ai yam naha oina yum pale aigi wari se haidokpadi idi ikai hoida haidokpada phaida mina lana khankidana ba aigi nupado ayuk nungthil numidang khaidana nungtigi yu thaktuna yu da laichuduna laikre magidi yu na maruni aishu ipamda isa puraga leire mahangna gyan tarakpado ngairi bani mahak haujik phauba gyan tadri aigi imana su atopa nupa amada yum panthokro haiduna aingonda giri giri taksilakli bani aina isagi matau yengba ngamloi haiduna sigang khangli bani ne tamo aigi wari se tamo hoi ki marup singdadi phajaba nattabanina haibiganuko migi minok maisa maraksida nasal su khangjari bani aigi punsida asumna thoku haina tamlamlabani awaba kya kauthoknaba haiduna imagi bedar asida imagi mateng pangsilaga yum puba ngamnaba honajari bani aigi maithongna awabagi mamedi tahandabida wakhal pentholaga laijari bani tungda kari thoklaga dige haibadudi ai khangde isona tamba ama laglagini haiba tare tamo. O isengi wari sidi yamna nungaite hoida penthokpa nungaithokpa tamlaga loridana iselgibu ai leri sidi aina pangba yaba mate panglaga loridana iselgi wari si aiga hairap mani haiba tare wari manaba masel thengnaraga wari watai sanabasidi nok tum nokningi he ishwar masu mi semnaba honabada tumba sangde haibado ngasiga wari asina aibu ningsinghale kaino hairisibu tamo aigi wari na tamo na tathokraga tamogi wari adu nasalda ledradi pap tumpuni ko wari ledradi aina horel mangda samu olaga koitan tanajani ko horel tamo se tumthaba yajaroi sini phagi tawbadida tamogi oiba wari ledingdrabasu karisu kaideda aidi marai bakthirbi nupi ama oibanina karidi upai leiri tamona wari sananingrido aisu khangjaye ihe yam sawaliko masak fajari duga yamna sanadida isen na sawbose ai yengba nungaite ba adui saruk nokphet tawraga leibudun hena nungsiba phawalida iselgi minok adudanine aina isam samna nungsijari base phare ai hayeng laglaga ai goiba warido lijarage hayeng lakpada warido makok tegina loi phawba lirage ko ado somda muktang yenglawune ho yare adumna leiradi fajaredana ai amuk chalukhige ko saya mama akhoi babado ngasai ngana lakani haidaine hauju phawba lakthise kari tawraja no akhoi di chak chaba tokle akhoi babaga chak chaminaba phanglaktaba-se yamna kuire ko ayukti akhoi school ngana chatpanina babaga chak chaminabasu phangdre numidang su thengna baba halaklabadina akhoi di tumkhre mama yamna nungaite ko ngasi sak chaminadrabasu nongma charaga loredana isa sidi ngasi dine tumtholo isa waram lagani hayengana yahoragane lairik takpi doini ko mamana adugane coming Sunday da garden da koiba pubidoini ko isa sing ngausinaba yade ko lairikana pagadabani isa na matik chaba misak ama oiragane mama hoise nungaina thamnaba honagadabani ko hoi mama ai tumlage chesega punna tumlage ko chesela o tumlorase baba su hujuk phawba laktrabadina akhoi hana tumlase ba somdana amubana saya kobi nupi adugi mayaidagi magi nupi bu yumdudigi karamna tanthoksigge khanduna yumda thengna laklami moi ba kaino ngasi kharangana hanbira o hairaga nungtigi thengna sum lagrisibu karigino haiba isanina moi babo ngaibe aba ngairamlabani makosu hojikti chak charaga tumkhre sekmaidaga oire moi bana thengna hanjilakbase aidi wakhalda kaidong khaliko nong phadok ngana lakpi hairaga pharese moi bana pamjaba sarengdo ngasidi thonglabane chak chaminarase aiso sadriye moi ba ngairibane
Nangna sel kayam pairadana sareng thong liba ha. Nangna sareng thong laga ai hekta sagadro. Sareng sigi mamal nahak ngasi tanwa ngamlabro haiba. Ai ni wana sekmaida thabuk suba chaliba asibu irang tawbo chatpra ha. Ai si irang tawri hairibadina ngasi di nahak puthaba taredana. Khanglabo ha, khanglabo ha, khanglabo. Ai ni kadaida nupi nahaga lenaraga leikrage ha. Ai su thabuk suridana aduga nahangna ai sibu mimangda yoliba natro. Amubana sayagi mayaina magi nupi bu putharami Manembok radina masa mamau kadariba adubo khamdoknaba honarami. Kariron hena koibo lumidang sida kalaridi lumidang sida karadadi yadrabo lekai mamang sida lawari sibu ikaido makha mukta naraguluko ai sale la koi gyan taroko makha samthrawalu harisiniko. Numitugi numidang angawina sak chadana masa singa loinana phamungda changlaga wakhal nungaitina tumduna ahingduma lenkirami. Cartoon video asi kanagumba kanagumbi myoi amataga mari leinaba wari nachade sumnatagi LDC gi wakalda powerpa ithil adubo cartoon form da putholaga semjabani athuba matamda part 2 upload tawjaraglage part 2 da amu thengrasi yai fare yai faminasi.